Hola, vivimos en un país bananero. Se supone que no traían placas y los detuvieron. Evidentemente, pues está mal que se hayan puesto a los golpes con los policías. Sin embargo, estos ni siquiera son de tránsito para empezar. Y obviamente no justifica que lo hayan desvivido de forma cobarde y arbitraria. Si en determinado momento iba a disparar, lo podía hacer en una articulación para inmovilizarlo. Pero aún así, el chavo ni siquiera estaba armado, simplemente se ardió porque lo golpeó. Mucho tarado lo defiende y los acusan incluso de delincuentes, cuando ni siquiera hay pruebas, ni siquiera sabemos si traían un permiso, no traían placas, pero traían permiso, ni siquiera lo sabemos, pero nada más abren el hocico porque lo tienen. Es lamentable que aplaudamos todo este tipo de actitudes de un régimen, estamos en un régimen totalitario, pero sigan aplaudiendo mis queridos chairos.